Tshitudi twetu ba-Demokrate baswa kwenza bwa Amerika twetu bapeta bukalenga ntshinyi? Kompanyi minene idi imwangala ne matanda ku Chine kayamba kupeta kabidi diambuluisha dia mbulamatadi to. Netupwekeshe bitadi bwa kumpanyi idi ifuka midimu mimpe ne midimu ya ntekununji ya tshikondo tshia lelu. Netupwekeshe bitadi ne milambu bua benji ba mudimu. Tshitupa tshinene tshia difutu dienu netshishale mu bibombi bienu. Pa bidi bitangila ditantshisha dia bubanji, dikoteka dia ditunga ne midimu ya tshiakanyi, nengenza muanyi muonso bua, kunyima kua bidimu dikumi, Amerika alekela ku luseka tudilu tua kasolonyi tua matunga a banjibu bua kukeba ne kukuata tudilu tupiatupia e kubanga kukuba ne kuondopa kadibulunga ketu ka buloba. Tshilumbu tshia budikadidi bua Amerika pa malu adi atangila kasolonyi ki ntshibanga lelu to. Tshilumbu etshi ntshibanga kale kukadi mpindieu bidimu bipite pa 30. Diba dionso edi, John McCain uvua ku Washington utuila anu ku luseke lua bantu bavua babenga kuela meji a mudi kukeba njila mipiamipia idi mua kukepesha bupika bua Amerika mu mianda ya tudilu. Lelu wa ndayi, Bua bilema bionso ebi, bungi bua kasolonyi budi Amerika umina katataka mbupite ku misangu isatu bungi bua kasolonyi buvua Amerika umina dituku divua John McCain mubanga mudimu wa tshididi ku Washington. Tshikondu tshiakumbanyi bua kushiya kasolonyi ku luseka ne kubangisha bukebuludi bua kupeta tudilu tupiatupia tudi tuakanyina tshikondo etshi. Kuimba bina bua kutungunuka ne kutua kasolonyi kudi anu bu kukeba kuabanya kadikopu kamue ka mayi kudi bantu tshinunu. Nansha wewe mulobelela, kabiakukumbana to. Nansha biobi bikumbana, kabiakumana nyota to. Nuenu bansungula president, nengenza muanyi muonsu bua kukuata kadilu ku luseke lua gaz. Nengenza muonsu bua kulengeja ntekunuji ya makala a karbo bua kayikadi ipishangana masama. Nengenza monsu bua kukeba njila itudi mua kulonda bua kutumika ne tudilu tua muambuyi kakuyi njiwu ya dibutulangana. Nengenza monsu bua kumpanyi ya Amerika ikale kumpanyi ya mbedi mu dipatula dia mashinyi adi mua kuenda ne tudilu tupiatupia etu. Nengenza monsu bua kuambuluisha aba badi basua kusumba mashinyi aa. Bua kusosola mudilu mu mitu ya bakebuludi, netuteka pa mesa makuta bishikula anyi miliyare 150 bia ndola bua kupeta tupia tupiatupia tua kashidi too ne tshiendelele, nzembu ya tshipepela, nzembu ya nsense ya diba anyi nzembu idi bangenyi mua kukuata mu binkafunkafu bia bikunyibua. Bionso ebi nebipeshe Amerika makanda bua kufuka midimu mipiamipia bungi butua ku mbombu itanu bua bansonga betu muetu munuemu katataka. Dia lelu, tudi ntua kuambula bujitu buetu bua kuvudija mamanya ne kulepesha lungenyi mu tulasa bua ndelanganyi yetu kumona mua kukokesha mvita minene ivuavua kumpala eku. Bu kabuyi bua kalasa to, mema ne muena kuanyi Michel katuvua mua kuimana kumpala kuenu muaba eu to. Nenku, muoyo wanyi kena mua kukuata lutulu padi dipanga ditatakaja tshitupa tshinene tshia bana mu ditunga dietu dia Amerika bualu mbulamatadi kena ukumbana kubalongesha. Netupatula makuta mu tshialu bua tulasa tupuekele ne tubandile. Netuangata ku mudimu tshiluilu tshijima tshia balongeshi bapiabapia. Mudimu wa bulongeshi nealua mudimu wa tshitembu bualu difutu nedikale diakane. Kadi nuamanya, katuamba kuanyisha kabidi malu a ebi ne ebi anyi mateta mapuekele to. Mateta a tulasa tuonso neakale mateta makole mushindu umue bua bana bonso. Nsongalume anyi nsongakaji, muntu yonso wadifila ku mudimu bua bakuabu anyi bua ditunga dietu neapete diambuluisha dia mbulamatadi bua kutungunuka ne kalasa too ne ku mpuila malu. Dia lelu. Dia lelu, diba diakanyi bua kupesha muena Amerika yonso bukokeshi bua kubuela mu mpolokama wa dinkidimba dia kudiondopesha anyi assurance maladie wa mbulamatadi. Wewe mumane kudifundisha mu mpolokama mukuabu, mpolokama mupiamupia neapuekeshe bungi bua makuta audi ufuta ku ngondo. Wewe kuyi mu dinkidimba dikuabu to, mpolokama wetu neakupeshe bukokeshi bua kubuela mu mankidimba a mushindu umue ne bashefu mu tshimamuenda wa bukalenga ku Washington. Bilondeshila ku lutatu lumvua mupetakana nalu diba divua mama wanyi upunga ne lufu mu bulalu ne disama dia kansere, nengenza muanyi muonso bua kumpanyi ya mankidimba ilekela kutatshishangana ne kujula bilumbu kabukabu padi diba dia kufuta dikumbana. Amerika, diba diakanyi bua kuambuluisha meku etu. Mu kumpanyi, benji ba mudimu badi ne tshia kuikala ne matuku a dikisha bua kukumbula, kukuba ne kulama babedi babu, kakuyi mikanu ya kubipata ku mudimu. Dia lelu, diba diakanyi dia kuenza meyi ne mikandu bua kulama ne mesu matabala misheta ya makuta ya bajika ngondu bua ba PDG ba nzadimila kabalu kubashiya minu mitupu. Diba diakanyi dia kubutshika ku luseka tshitupa tshia biuma bidi mua kuambuluisha ndelanganyi yetu itshivuabu. Diba diakanyi dia kufuta muntu yonso difutu didi dikumbanangana ne mudimu wenda kakuyi kansungansunga ne wawa mukaji tumufuta difutu dishadila, eu mulume tumufuta difutu dibandila. Bua kukokesha bujitu ebu ne kutuisha mpangu yonso idi munda muetu, bidi bikengela makuta. Ke bua tshinyi ndi muenza mpolokama munene bua kulondolola kadikuta konso kadi ntshia kubuela ne kupatuka mu mushete wa mbulamatadi. Tshia kumpala, netukanga njila bua kumpanyi ne bamvuandu badi banyema kufuta bitadi baya kusokoka makuta ku banke ya ku Suisse. Bonso buabu badi ntshia kufuta bitadi mu Amerika bua kuambuluisha ditunga. Tshibidi, netulondolola mulongo pa mulongo lupetu lujima lua ditunga bua kukeba bitudi mua kuakaja ne bitudi mua kuimansha ku diala, bualu katuena mua kuluisha makenga etu mvita mu tshipungu tshipiatshipia tshia 21 ne menji anyi bienzedi bituvua nabi mu tshipungu tshia kale tshia 20. Bulelela, bidi bikengela makuta bua kuenza malu onso atudi tujinga. Kadi biuma nkayabi kabiena mua kutuenzela tshintu to. Bidi bikengela kusakidila bukola bua buongo muvua President Kennedy uyisha bua kuluisha makenga adi atutatshisha. Bushuwa, mbulamatadi udi ntshia kufila tshilejelu, kadi muntu yonso udi ntshia kuambula bujitu budibu bamufundila. Mbulamatadi kena mua kupingana pa muaba wa baledi to. Mbulamatadi kena mua kubuela mu nzubu yenu bua kujima bisanji bia televizion ne kuenzela bana benu devoir ya kalasa to. Baledi nangananga batatu badi ntshia kubueja dinanga mu nzubu ne kuludika bana babu bua kabayi kupambuka njila.